はい皆様こんにちは。トラちゃんですよ。ネズミもいるぞ。ヘリのキーを探すため、ジェネラル X のオフィスを目指すことになりました。なんか地下経由で行けるかもって話だから向かっている。本当にこの迷宮に挑むことになるとは。エルフ語とか知らんが、困った。Shit. Turns out the mental patient was a fucking Lord of the Rings geek. What person in their right mind knows how to say friend in Elvish? Well, I don't know the word. Can you give me a hint? I'm afraid I can't grant any assistance to this enigma. What if I grant you a punch in the face? 脅しに行った。あっさりした。Big, sweet. You eat it in the summer? Watermelon? It lacks water. Melon? メロンなんだ。それでいいのか。まあ何にせよ、これで挑めるな。おお。持っててよかった暗視ゴーグル。ここからしばらくはこんな感 I じである。 reached the first intersection. It had 3 exits. North, east, and west. I checked the map. The first letter was E, so I took the path to the east. あの地図はそういうことだったわけですね。まあまず西に行くのだが。見覚えあるなぁ。一人では危険じゃ、これを授けよう。まあ言うまでもなくあれのパロディですね。あれっぽい剣だ。あれっぽいな。地下に I 雷が。found an old rusted sword. 1,000 years ago, it could have been of use. But this was current year, so I tossed it. なんてことを。消えちゃった。とまあパロディだけの部屋であった。勝手に捨てちゃうので持っていくことはできないのだ。じゃ進もうか。先ほどの話通り、東に向かいます。道を間違えると落とし穴に落ちて即アウト。I reached the second intersection. It also had 3 exits, north, east, and west. I checked the map a second time. 次もいい、つまり東だね。The second letter was also an E, so I took the east path. I would make an effort to check the map at every intersection as I proceeded. というわけで、この迷宮は地図に従い進んでいくことになりますが、マップではなく交差点ごとの進む方向が書かれております。これがまた地味にややこしい。結構間違えやすいね。あとここにもチャレンジがあります。ローを壊さずクリア。ローを殴ると銃弾などが出てくるため補充しながら進めるが、それをしないでクリアしろってチャレンジだね。まあ入ってすぐに壊してるんで、今回はもうダメですね。おっと、なんだこいつ、離れろ。これがこの機械石の敵、ゴースト。2発当てれば倒せるが、掴まれると HP がぐんぐん減っていく。多分マップ移動しないと引き剥がせないかな？そこそこな数がいるので、弾薬はしっかり持ち込もうね。一応途中で補充もできますし、ダメージ気にしないならローからも取れます。当たってない、弾がない。リロードを怠ってはならない。うお死ぬ死ぬ。お前壁抜けるのかよ。ゴーストだからね。このように間違えると死ぬのだ。すでに2回交差点西に進んでたから次は北だった。まあこんな感じで地味ですので、成功テイクを加速してお届けする。ここは西、次も西。ここから北4回。まずここで1。ここは交差点じゃないのでノーカン。ここで2。ここが3。ここで4だな。次は、ESESS。まず E、そして S だ。で、ここで E だな。でここが S、次でも S。ここだね。再び N4 回。まずここで1。ここが2、すぐ上で3。ここで4だな。次は EN なので、東。ここで N。西に2回だな。すぐ横で2回目になるな。北行って東。その後はひたすら北でフィニッシュだ。
ここも来ただが道がない。しかしあからさまに怪しい壁なのだ。There was something odd about that wall. I found a suspicious brick that smelled like turkey. I pushed it, and... あったよ隠し扉が。でかした。というわけで突破です。なかなか厄介な命中だった。なおチャレンジは失敗である。入ってすぐに壊してたからね。しょうがないね。あれは見せねばと思ってたから。経験値も4人分失ってますが、すでにカンストだし初回でパーフェクト取ってるからいいや。というわけでファイナルチャプター突入だ。いよいよ最終章。まあまだそこそこ長いんですよあると思うけど。Ahead of me was a less dank portion of the basement. According to Mike, there had to be an elevator somewhere that went to General X's office, which should ultimately hold the original helicopter key. On the other hand, Robert told me that he heard of a special room with an X on its door, which could alternatively hold a copy of that key. Either option was fine as long as I could get a hold of a damn working key. And thus, my search of the basement began. よし、探すか。まずはそこの部屋から調べよう。ふむ。特に見張りはいないようで。不用心だな。C1。ゼータプラスか何か？粘土ブロックのような何か。過去のあれ的に嫌な予感がしてきたな。さすがにそんな単純なことはないやろう。まあいいや、進んでみよう。上にも部屋あったんでそこを見ようね。似たようなとこだな。また C1。まだわからない。あと2つ手に入れるまでは違うかも。お、ここがエレベーターか。There it でも閉まっ was, てそう。 General X's private elevator. ダメだ通れねえ。じゃあまだこっちではないのだな。左側の調査をしに行きましょう。お、X のマークの部屋。あそこにもキーあるって話だっけ。まあまずは近くの部屋から。さらに C1。まだ、もう一つ集まるまでは。あったよ。じゃあもうあれじゃん、そういうことじゃん。むむ、隠し部屋あったわ。わーい調査しよ。よし、HP は多ければ多いほどいいぞ。さらに繋がってはないですね。出ますか。ここで現在のチャレンジ状況を見てみる。炉を壊さず突破はまああれ見せるために失敗しました。あと終わってないのはハードでクリアと、携帯電気使わずクリア。あとトイレのドア破壊と兵士治療だな。失敗したやつ以外は、まだできそうだな。で、上のタンクはなんぞや。あからさまに怪しい。でも調べられないんだよねこれ。これまでの経験からして、殴ったら爆発するのだろうな。A door marked with an X, just like Robert told me. There it was, the secret room where they kept the helicopter key. Why would they keep a key in such a creepy place instead of an office? The more I thought about it, the more things felt out of place. 怪しい I よな。 had a strange feeling, like a gut feeling that something was just wrong. というわけで明らかに何かありそうな感じです。ここでセーブ入るね。じゃあ上のやつ殴ってみようぜ。うわぁ、まあこうなるな。わかっちゃいたけどやらずにはいられなかった。そんじゃあ入ってみるか、X の部屋。これは、見るからにはな。Mr. Fox, you have finally arrived. General X? The same. Are you searching for a key, Mr. Fox? Perhaps one for a helicopter? You won't find it here, Mr. Fox. I'm afraid that your contact has betrayed you. Fuck. Don't blame him. He's been the victim of my counterintelligence. Right there, in front of me, was General X, the puppet master of Operation Jericho. Not only was he a merciless psychopathic asshole,
He was so smart that he could predict my every move. 賢い。 For ロバートは starters, 偽情報 he をつかま tricked されたわ me け and だな。 Robert に into したって searching ここ for はい this くらなんで room. も怪しすぎますけ You ど。 had us waiting longer than expected, Mr. Fox. If you drew some arrows in the labyrinth, I would have come sooner. That would remove a certain charm, don't you think? By the way, I brought some company. Colonel! Doctor! I see you're already acquainted. I'll get to the point, Mr. Fox. Surrender. Otherwise, we'll start executing our guests. There were too many people. If I opened fire, Harris and the doctor could die. Let me guess. You're considering the option of shooting. But you know that Harris and the doctor could die. Fuck, yeah. He read my mind, but that asshole X was a clean shot. If I shot quickly, I could kill him. Now you're probably thinking I'm stupid for being so exposed, and that you can kill me with a quick enough shot. If you shoot and kill me, that would be the end of the final boss. Of all of this, you'd be a hero. Do you really have such a low opinion of my intellect, Mr. Fox? Shit. This was part of his plan. He was here on purpose. I was thinking that he might have worn a bulletproof vest. By now, you should be thinking that I'm wearing a bulletproof vest. 長太郎みたいなことされてる。発展はされる側になってる。 Fuck. He read my mind once again. But even if his body was covered, his head was not. One bullet between his eyes and goodbye. But you're not a quitter, もはや Mr. 会話になってる。 Fox. It's only logical that you'd consider shooting me in the head. I will admit, a challenging, yet possible shot. An Olympian trial of marksmanship, reflexes, and luck. Let me spare you the trouble. Sergeant! Yes, sir. Shoot me in the head at point-blank range. But, sir. That's an order. Yes, sir. 右の人が、右のやつ顔 Went 面 through に当 his たって head, たけど、 but the bastard was unfazed. Return to your post, Sergeant. Yes, sir. What you're staring at in awe, Mr. Fox, is a projected image of myself. A hologram. Precisely, Mr. Fox. And now that it's obvious that you can't kill me, let's conclude the matter of your surrender. Or are there not enough dead bodies to convince you? Just give me 10 seconds to think about it. Of course. さあどうしたもんか。二人のうちどちらかを選ぶか、降参するか。どちらを選んでもろくなことにはなるまいな。もうお手上げじゃ。 It's okay. I surrender. というわけで、これではいけませんね。他の選択肢でもダメである。罪じゃ。無策で部屋に入った時点でアウトだったのだ。というわけで先に手を打っておきましょう。C1 と C1 を合成すると C2 になる。わかるよ。そういうもんじゃねえということはわかる。でもそうなるんだ。もちろんこの流れなら C2 と C1 で C3 になるな。ということは C3 と C1 なら、C4、プラスチック爆弾の完成だ。C4 って C1 が4つ分だったんだな。また一つ賢くなってしまった。賢くなったかな。ここにさらにこの腕時計を合わせると、次元式になります。起爆装置どうすんのかと思ったら、最初の方に拾った腕時計が使える。ずっと持ってたけどここでようやく役に立つわけだな。で、これをここのよくわからないタンクにセット。こんなん初見でやろうと思わんわ。だからこそ部屋に入る前にセーブされたんですね。多分何度かゲームオーバーになってたらヒント出てたんじゃない？では再び部屋に入ろう。会話は飛ばす。選択肢までスキップだ。Mr. Fox. 結構細かくスキップされるんだね。節目で止まるようになってる。The bullet went. お、選択肢になりましたね。内容が変わってます。どれでもいいが、危ないよと警告してやろう。警告はしたかんな。Have you already made up your mind, Mr. Fox? Yes, I've decided that. Watch out! Behind you! Did you seriously think that I'd fall for such an old trick? For the record, I warned you. これ巻き込んでるよね。身内には被害の内容計算された爆発です。多分おそらくきっと。大差気絶しとるがな。I'm fine. What happened? An explosion. The guard behind you received the brunt of it.
Colonel! He's alive. Looks like he just blacked out. We have to leave before reinforcements arrive. I'm taking Harris with me. It's best not to move him. We don't know if he has any fractures or internal wounds. I'll take the risk. He can't stay here. ここからは大佐を連れて移動することになります。兵士運ぶのと同じ要領で運んでいくぞ。気絶してるからね、しょうがないね。ここらの兵士たちは、なんかドクターが治療してるし大丈夫でしょ。一箇所に重ねておくね。なんて余計なことをするんだこいつ。I left that scumbag on the floor. こいつは無理だった。じゃあ大佐運ぶか。Doctor, let's go! I'm not coming, Fox. Why not? There are injured that require my attention, and I don't want to leave my father alone. What? They were going to kill you! No, they weren't. It was just a trick to catch you. And if I leave, my father won't work and they'll kill him. Run! Go away! I'll come back for you with the cavalry. You have my word. I left that room, carrying the colonel. Wait, you're saying that you managed to rescue Colonel Harris? That's correct. Well, Mr. Fox, let's see what you invent to remove him from this story. Lieutenant, we found a corpse in the remains of the helicopter. What? Who is he? We don't know, Lieutenant. It was totally carbonized by the fire. Take him to the lab. I want a forensic analysis done yesterday. Do you understand me, Wachowski? Yes, sir. Fuck. We killed Colonel Harris. May God forgive us. No, he's not Harris. The colonel died a month ago in an ambush. These are his personal belongings, his dog tag, his watch. Don't you remember, Sergeant? We found them on his corpse. That man has never seen the colonel. He's just trying to confuse us with his lies. Fuck's sake, he has absolutely no evidence for what he's saying. 触手とか言い出すしな。紐についてもごまかすし。But, what? If I'm not mistaken, it's a graduation ring for the 48th Commission of Officer Candidate School. Colonel Harris graduated in the 48th Commission of Officer Candidate School. Sergeant, you don't believe him, do you? With all due respect, sir, I only said that Colonel Harris graduated in the 48th Commission of Officer Candidate School. He's trying to fool us, Sergeant. I remind you that there are more rings like this one. Yes, but not with the same smell. 匂いとな。It reeks of shit. こいつは癖。 Permission to smell the ring? Fuck. It smells just like Colonel Harris's anus. なんで What? そんなの How わ the か hell るん do you で know what す the colonel's よもや anus smells like? I'm not authorized to reveal that information, sir. 極秘事項じゃしょうがないな。 This そんな is こと getting 知り out とう of なかった。 hand. Mr. Fox, continue your story. Let's see if we can finish this once and for all. といったところで今回はこの辺りで、お達者でー。